Ydych chi'n barod am newid? Gall ystod Coleg Gwent o gymwysterau hyblyg ac am ddim eich helpu chi i newid gyrfa, symud ymlaen yn eich rôl bresennol, neu dysgu hobi neu sgil newydd. Rydym yn deall bod heriau sy'n gallu gwneud dychwelyd i astudion deimlo'n llethol os yw'n diffyg amser, cyfyngiadau ariannol, materion gofal plant neu'n teimlo'n nerfus. Rydym yn deall ac rydym ni yma i'ch cefnogi chi. Caiff ein cyrsiau cyflwyno drwy gydol y dydd, ac maent yn dechrau ar amseroedd amrywiol drwy gydol y flwyddyn. Mae nifer o'n cyrsiau am ddim, a gallech chi fod yn gymwys i dderbyn cymorth ariannol. Gall dychwelyd i'r coleg fel oedolion fod yn frewchus, ond mae hefyd yn wobrwyol iawn. Nid yw hi byth yn rhy hwyr i ddysgu yn Coleg Gwent. Am ragor o wybodaeth, www.coleggwent.ac.uk/never-to-late